mas active pirmi, dili nakakapuyon tungod sa Mighty C. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, gabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika, Spore Biotics ka. Gasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Gabulig sa pagpanami isang digestion at pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Magklinika, Spore Biotics. Ang programa nga ini may ara mga sensitibo nga isena nga hindi nagakabagay sa mga bata. Kasubong sang pagpang-abuso, pagpatay, sexual, kag droga. Istrikto nga paggiya kag pagpahangop ang kinahanglan. Sa tagsa kapagpitik sang taknaan, may nagakatabo nga krimen sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Pagpatay, pagpanglugos, pagpangawa. Ini nga drama, gintuyong ipabati sa inyo. Hindi lang agud makalingaw, kundi maghatag sang pagturunan kag magpanumdum ngang paghimo sang krimen gina pakamalaw. Updidinyo kami kag atong tukibo ang tagsa ka misteryo nga nagalikop sa tagsa ka mga krimen nga amon hatagan kabuhi diri sa aton makahalawat-hawat nga drama sa kahanginan nga ginatig-uluhan. Rehas! Bugal nga ginadulot sa inyo sa K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Mayong hapon mga pinalangga namon nga mga tagpalamati, suguran daton subong ang pagsipad-sipad ang unang nga bahin sa aton drama sa kahanginan. Ngayon gid makuhaan sang leksyon nga ginatig uluhan. Rehas sa kasaysayan. Obsession! Anong siling mo? Wala nakaabot ang period mo sa bulan? Oo. Kag medyo nagalain ang pamatsyag ko every morning. Te! Anong ginimo mo? Ha? Ano nga ginhimo? Wait. Silin? Amo nagid ba sinakapors ang brain mo? Natural. Anong himuon mo kay wala nagabot ang period mo? Kay active ka sa sex? Mabakal ako sang pregnancy kit. Exactly. Abi, hindi ako pagpakita nga nagahinangag ka, ha? Oh. Ha? Nagkakadulaan ako sa ganas mo. Nelson? Kabalo ka na nga nagalain ganing pamatsyag ko. I-justify mo pa, ina. Hindi na ta magbayis. Kag siguro lang nga nagabusong ka. Kag gusto ko, babayi, ha? Hindi ako sa bata nga lalaki. Nelson? Kag paano abi kung lalaki ang baby ta? Alitseman nga.
Ang hambal ko gani, hindi ako sang bata nga lalaki. Tinga, ano ang himuon mo kung lalaki ginabusong mo? Nelson, Ano ang himuon mo kung lalaki ang ginabusong mo? Sabat? Kwan, Kwan, Ano nga kwan? Ha? ang, Kwan kag ikarosakon. Sabat? Ano? ipahulog. Good answer. Amo na. Hindi ka magminango, ha? Sige. Ma-duty na ako. Halong, Silang maghalong sa akon. Kag Sirin. May bala tayo na ako sa result sa PT mo, ha? Nelson. Nag-pray kagid nga girl inangara ka na sa tiyan mo. Pray harder. Sige. Nagaring ang landline namon. Sabton ko. Sigurado kong manghod ko na naman eh. Hello, good afternoon. Siling ko na gid nga ikaw, Sel eh. Nano ka nga doon napusan ang tingog mo? Hindi ka sako. Hindi man gid. Nga Makakita ay tabi nang. Kadto na lang di sa balay Hindi ko yung mabayaan ng bake shop. Kabalo ka naman nga damo nga order nga mga cakes. Hindi ako gusto makita ako dira nila ni mama kag ni papa nga nagadrama. Next time na lang nang kung hindi ka na busy mga pita nang. Okay. Tawagan ta ka later ha kung hindi na tasako. Mga around 6 p.m. Okay ka? Sige. Okay na nang okay. Sige nang, see you. Okay. Bye. Ay. Ano na naman ay ang problema sa manghod ko man? Do ko okay man lang kay Nelson? Ano pa gid ang ginainarti sa manghod ko man? Ay. Man ko na ako na ba na si Nelson? Ma-proud gid ko ya. Taas ranggo sa pagkapulis. Dako sweldo. Kagwapo. Ay man, kung ako na ba na, ipadayaw ko gina sa tanan. Well, kay para sa akon, si Nelson na ang pinaka-perfect nga ba na? As in, perfect!
Positive. Positive, kid. Positive, kid nga nagapusong ako. Oh, Diyos ko. Kabay pa nga babae lang ang kinabusong ko. Kabay pa, Lord. Maluoy ka, Lord. Hindi ako gusto nga makasala. Hindi ko mabatas nga patyo ng kaugalingon ko nga baby sa sulod sa nga ako dyan. Hindi. Kung kinahanglan nga magnovena ako para nga mangin papaying baby namon nga ari sa tiyan ko, himuon ko, Lord. Maluwi ka man ay. Maluwi ka, Lord. Baby girl lang. Baby girl lang ang kinabusong ko, please. Itugot man, Lord. Itugot man. Silent? Oh, Silent din ka? si Nelson. Silent! Ari na siya. Nelson! Ari ako sa CR! Ay, dali lang ha, ara na. Pahiran kong luha ko. Hipiron kong itsura ko. Hindi nga daan siya gusto nga. Hindi presentableng itsura ko basta ara siya. Silent! Gano'n ka da? Apray pertahan! Apray pertahan sa banyo! Ara na! Dali lang! Nagano ka? Ba? Gaybi ka? Ay, wala. Ay, nagpanghilamos lang ako. Eh, nabaton mong text ko kaina. Positive. Positive git kaya nagabusang ako. Oo. Gabusong ka. Pero hindi anay magpangalipay. Pangalipay ka lang kung may balanta ang gender sa baby. Sige. Sunod ka sa ako na. Masaya ako. Oo. Oo, Nelson. Oh. Anong gamiton ko sa pagmasahe sa imo? Oil o corn powder? Laway mo eh. Ay, oo. Mamangkot ka pa? Siyempre, ang DTX Herbal Oil. Ano pa? Sige na. Sunod sa ako na. Buang. Lain ka, ulo. Buangit ka, Nelson. Buang ka. Buang! K5 News FM. Oh, nano pa nagidatanga mo? Serbisyo na? Oo. Sa diin ko unahon masahe, Nels. Pag gusto ka. Gusto ko nang nagadanlog ida kung masayon mo ko, ha? Oo. Sugdan ko na sa tiil mo. Dali lang. Uba. Ha? Kag nga apa? Kaya mo nang gusto ko mo. Asawa ta kayo, di ba la? Nelson. Nga gina-question mo pa kung anong gusto ko. Anong luyag mo? Sagwa ko mga pamasahe? Oh. Amo gani nga nagpangasawa ko sa gwapa kag sexy para hindi na ako mangita pa sa ibang sagwa. Sige na. Sugdi ng pagbasahe sa akon. Kag silin. At ubang sa akon, ha? Tapos, ang mata-mata ubang bayo mo. Ang blouse kag skirt mo, ubakon mo na. Tapos, ibilin mo ang bra mo lang, kag ang lace mo nga panty.
Kag masahiya ako all the way, okay? Oo, Nelson. Nan. Sabat-amat lang. Amat-amata lang uba. Hindi pa gulpi, ha? Sige, isuksok malaliwat ang blouse mo. Suksok. Dason, nang pag-ubab lang with art, sexy ang dating. Sige na. Kay videoan ta ka. Kaya kung magdako na ng tiyan mo, kuba na namin mga pormata. Why na na? Sige na. Uba balaliwat. Nugay tulok sa kamera kay gina-video ta ka, ha? Nang sexy, gid ba na? Nan, inanay nga butang sa salog ang blouse. Sige na. Okay. Ang skirt, inanay abres ang buton kag zipper. Nan. No, namo na. Ginawa ko na gani nga pa sa isipan na, Nels. Dan, okay na. No ka okay man nga medyo nagkaibig ka. Ano mo na? Amo na! Nami! Nalugusod na ka. Baka namin si tsura mo doon nagpakitlo eh. Good! Hibi lang, hibi! Kadamit to. Jessica. Sige. Jessica. Jessica. Massage. Sel, ready ka na ba lang may bala ng gender sa baby mo? Oo, Doc. Oo. Oh, no! No! Wow! Doc? Wow! Doc, ano ina? Nga daw nakibot ka gid sa nakita mo sa ultrasound monitor. Sel, congratulations. Baby girls. Baby girls? Kapit ang baby ko, Doc. Yes, Sel.
Kapid. Wow! Congratulations. I know nga malipay gising si mister mo. Diyos ko, salamat. Salamat, Lord. Thank you. Madamugin ka salamat. Kagit pabatihan mong pangamuyo ko, Lord. Madamugin ka salamat. Salamat, Lord. Celine? Celine! Yes! You make me happy, honey. So gusto mong hindi ako gusto nga magpakapoy ka, ha? Ha? Oh. Makuha kita sa timbang. Agod nga may makabulig diri sa imo sang mga lobraw sa sulod sa balay, ha? Yes, baby girl! Pero, anay ka, hindi ba na nga hindi ka gusto nga may iban nga tao dito sa sulod sang balay ta? Oo. Pero subong sa sitwasyon mo, kinahanglan mo ginagabulig dere. Gani makuha kita sa isa kakabulig. Pero hindi siya stay in. Masugod siya obra, alas 5 sa kaga. Mapauli siya alas 6:30 sa gabi. Kagang duty niya dapat Lunes hasta Domingo. Kag Celine, ha? Celine, please. Halungi gid ang ginabuso mo. Ako gali, salong madasa mo nga check up dito sa ubi mo kay opda ko ikaw. Maupo na ko sa mo. Hindi na ako makahulat nga makita nga ton kapit. Do hindi na ako makahulat. Kasan o lang ha. Do kasan o lang ka mo nagwa. Buka da sigid sa inyo nga duha magdalag ko ha. Mga cute-cute nga mga babies. Mickey and Miley. Oy. Tapos na ako kaon. Sige. Ikaw naman to. Ako nang bahala magbantay sa kapid. Okay. Thanks. Gutom na gid ako eh. Ay, ara lang ilang nga didi ko magibi sila ha. Ako nang bahala. Buwa na to kagisiradayan ng pwerta ha. Ay,
Hindi ko lang pag-isirang puwertas ang kwarto sa mga bata kay base ko ni hindi ko mabatian kung manawag ka. Bungol ka? Siling ko isira. Ano ka? Bungol? Nelson? K5 News FM. Mga piyan, sunod ninyo sa pagpamati ang makahalawat-hawat kakasumpon sa atong drama sa kahanginan kaginatig uluhan Rehas sa kasaysayan Obsession. Ginusulat kag sa direksyon sa inyong alagad Lidilia Santiago Miranda, Musical Director Michael Tabaki Jr., Recording Engineer Nuli Aparicio, Special Sound Effects ang EJ Liva, bugal nga ginapabati sa inyo sang K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampiyon ng istasyon.